السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Donc اليوم ان شاء الله نحاولوا نبداو la première vidéo ديال système séquentiel او la logique séquentielle. Donc قبل ما نبداو نحاول نحط لكم واحد ال petit exemple. Donc imagine عندي un moteur، donc un moteur. المهم بالنسبة le schéma راه غير نخربق شي حاجة وصافي. المهم انا اللي كيهمني هما هاد les deux boutons. Donc هادو ce sont deux boutons، غنحط واحد ال bouton ديال ال marche وواحد ال bouton ديال l'arrêt، c'est bon. في نفس الوقت غنحاول نرسم la table de vérité باش نوريكم الفرق ما بين un système séquentiel و un système او la logique séquentielle et la logique combinatoire. Donc انا عندي هنا غندير MS مثلا بحال machine synchrone، غير باش نفرق ما بين هاد ال bouton marche مع هاد ال moteur. Donc هنا عندي جوج ديال les entrées وعندي une sortie MS، c'est bon. Voilà، عندي M، عندي A. Donc les cas اللي عندي normalement c'est 0 0 0 1 1 0 et 1 1. هادشي هذا في la logique combinatoire. Par contre في la logique séquentielle نحاولو نمشيو دقه دقه. Donc في ال cas الاول 0 0 غنخلي هذا ما غادي نكفيه والو. Par contre فاش غندير 1 0، c'est-à-dire كليكيت على ال marche، donc غنقلبهم بحال عندي ال marche هي الاولى. المهم قلبت هادو، c'est bon. Donc imagine كليكيت على ال marche، شنو غيوقع هنايا؟ Donc تولي عندي 1 عادي normal. Par contre الا رجعت ل 0 0، donc كليكيت على ال marche، خدم الموتور، حيدت يدي، الموتور يبقى خدام، c'est bon. Donc هنايا غتبقى 1، c'est bon. مورا عاوتاني c'est-à-dire ال moteur بقى خدام، مورا غنكليكي على l'arrêt. Donc جيت كليكيت على le bouton ديال l'arrêt، c'est-à-dire 1 في l'arrêt و 0 في ال marche. Donc كانت عندي 1، شنو غتولي فيه؟ غتولي 0. Voilà، donc انا كليكيت على l'arrêt، وقف الموتور، حيدت يدي، c'est-à-dire رجعت ل 0 0، شنو غيوقع هنايا؟ الموتور غيبقى في l'arrêt، donc 0، c'est bon. Donc شنو كتسمى هادي؟ Normalement هانتنا عندي 1، واخا رجعنا لل zéro ال moteur بقى في 1. هنايا عندي 0، رجعنا لل zéro، ال moteur باقي في ال zéro. هادي normalement كتسمى la mémorisation، donc la mémorisation ديال l'état précédent. Voilà، ها هما 0 0 0 0. Voilà، غنرجع دابا لهاد ال zéro هذا. Voilà، 0 0، شنو غنكتب هنايا؟ Normalement c'est la mémorisation ديال l'état précédent، يعني الا كان 1 غيبقى في 1، كان 0 غيبقى في 0. حنا ما عارفينش بالضبط واش كان في 1 ولا كان في ال zéro، داكشي علاش نكتبو la mémorisation. Donc هنايا غندير MS moins 1، c'est-à-dire l'état précédent، انا ماشي ما عرفتوش واش 1 ولا 0. وهنا غندير deux points، c'est mémorisation. Voilà، هنايا normalement الا جينا نكومونتيو عليها، هادي كتسمى la mise à 1. Donc voilà، بحال اكتيفينا le moteur. Voilà، c'est la mise à 1. نرجعو لل 0 0، هادي شنو هادي؟ Normalement c'est la mémorisation، حيت بقى نفس l'état précédent. Voilà، donc c'est mémorisation. عاوتاني هنايا c'est la mise à 0، حيت كان في 1 رجعنا لل zéro، donc c'est la mise à 0. الا كليكيت على l'arrêt، donc c'est la mise à 0. هادي la mise à 1، هادي la mise à 0. هنايا شنو في ال 0 0؟ شنو عندي؟ حتى هي نفس الحاجة، c'est la mémorisation. Voilà، بقى لي واحد ال cas اللي هو 1 1. Normalement imagine انني كليكيت على ال marche وكليكيت على l'arrêt في نفس الوقت، شنو غيوقع؟ Normalement هذا c'est un ولا c'est une combinaison اللي هي interdite، يعني ما يمكنش الموتور تقول ليه marche وفي نفس الوقت تقول ليه l'arrêt، c'est bon. Donc نديرها بحال هكا، donc c'est interdit، c'est bon. Voilà، interdit. Et voilà، donc من هادشي هذا on peut conclure que un système séquentiel او لا voilà، un système séquentiel il peut être sous forme ديال un système اللي هو logique او لا ديال un système اللي هو combinatoire، اللي هما هاد les états هادو. Donc عندي 1 0، voilà، فاش كتكون عندي 1. هي واحد، فاش كتكون عندي واحد في l'arrêt هي zéro. Donc c'est un système combinatoire اللي فيها شنو؟ فيه جوج ديال les entrées، donc M مع A. Voilà، هي la sortie اللي هي M S. وشنو عندي اخر؟ عندي هاد la mémorisation، c'est-à-dire l'état précédent. Voilà، بحال هاد M S كتجر وكتمشي كتميموريزا في une mémoire. Voilà، وكترجع حتى هي كتولي parmi les entrées. Donc في هاد ال cas هذا مثلا، donc انا واخا رجعت لل zéro zéro، هذا بقى في ال zéro، donc بقى l'état précédent. Donc داكشي، ديك la sortie اللي كانت قبل، هي رجعات وهي براسها ولات كتحكم فيها، يعني في راسها هي النيت. Donc M S، l'état ديال M S، voilà، c'est une entrée مع A و M ولاو كيتحكموا في la sortie. Et voilà un système اللي هو séquentiel. Donc c'est une combinaison ما بين un système combinatoire et une mémoire اللي كت enregistrer ليا l'état de la sortie. Voilà, donc c'est une petite introduction et j'espère que هادشي يكون clair. Et la prochaine vidéo, إن شاء الله, on va voir, ولا on va commencer les bascules.